Украин радио яйнла выкен ляше шымдыш галетельген ярымаданын бірчоқ шеранды Кырым ақиқат радиосын эшитмеге мүмкін. Оның сигналы Кырымның шымали қысмыны ве эсас автойолларыны қаплай. Бұны Украина хабер сесетін әзірлігінің темсілжелері білдіре. Хатырлаталар әвел Мейдан радиосыны яйынлавыны янартты. Ве хаят Кырымдата радиостанциясы ішле башлады. Бұның еле Кремль ташвиқаты еле күрешеджек Украин телеканалларының ішле башлайджағы планлаштырыла.